lugupeetud õpetaja, austatud lapsevanemad. Me lasin lihtsalt ansambli lõpuni mängida. Nad on võtnud selle vaevaks kaunistada meie lõpuaktust. See on meie kooli metsasarva ansambel ja seal on ka mõningad vilistlased pulgas. Nii et kui nad tahavad seal nüüd ääre peale tunne, nad esitavad seal loo ühe korra veel. Nii et saate tähelepanu kuulata. Ja aitäh kontserti eest! Mina kuulasin ka seda kontserti rõdupäel ja üks mõte, mis mul oli, küll kõlab siin saalis aplaus ikka hästi. Oleks olnud võimalus, et meil oleks see aktus olnud hoopis võib-olla nii nagu eelmine aasta meie koolimaja ees, aga noh, siis oleks see selline mitte eriti mugav olnud. Meie aeg on olnud väga keeruline ja ette aimamatu ja ega ei ole ka loodust, et asjal on selgemaks lähemalt. Õnneks me saime sügise korra selle samas seltskonnaga aulas viibida ja oleme väga tänulikud ka praeguse hetke eest. Samas kui õpetajal juhtub selline võimalus, et ta saab kusagil natuke õpetada, siis ta kasutab selle kohe ära. On teil meeles, mis ma küsisin teie käest sügisel? Millest me rääkisime? Anu, me rääkisime küsimuste esitamisest. Me rääkisime miks küsimust. Tuleb meelde, miks te midagi teete? Võt nüüd te saite teada, miks te midagi teete, inimesed plaksutavad teile, kui teid hästi välja kukub. Ja kui nii hästi välja kukub, siis ikka plaksutavad. Igal juhul plaksutavad. Siin on ka miks küsimus. Miks laulavad linnud? Miks on paabuliku sabavaks? Miks linnud laulavad? Miks isas linnud laulavad? Võtleme mõni isas linnud. Lihtsalt laul, mõni isalt keelulisemat laulu. Selge, kui mina ise seda välja ei mõnud, aga üks teooria räägin, et isas linnu keeluline laul on geenide edasikandmise koha pealt väga oluline. Emas lind valib seda isas linnu, kes laulab keelulisemat laulu. Miks? Sellepärast, et kui ta juba nii keerulise laulu on selgeks õppinud, tähendab meil muud asjad tulevad on väga lihtsalt täidus. Söögi hankimine, pesapõlumine, kõige muud asjad, nii et ta juhab pered kohta. Nii rääkis, mina ei tea. Liid ise kardetavad ei tea. Aga nii on see loodus seatud ja esitatakse teile, meile enam mitte juba. Teie põlikonnale esitatakse järjest rohkem küsimusi ja väljakutseid, millele teie peate lahendada leidma. Nii et te peate selleks olema valmis. Selleks teil on üks väga hea oskus, et te oskate õppida selleks võrgulise keeruse laulu. Kui juhtub nii, et midagi juhtub, kõik ei lähe elus nii nagu plaanitud, mis siis teha? Oluline on see, kuidas ta sellest olukord välja tuleb. See on väga tähtis. Siin ma ei hakka rääkima minu selliseid markantseid ebaõnnestumisi muusika põllul. Tagantjärg on väga lõbus, aga siis ei ole lõbus. Aga kuidas olukord välja tuleb? Eks juhu? See karmi nook, mida praegu mängitakse isegi ralli lõpetamisel, esmakordselt kukkus see läbi hoopi. Kuitab teite, vaadakud, kuulus see praegu. Nii et soovin teile indu, edu, lahendite otsinike leidmist ja tugevalt vaimu. Päikiseid suhtu.
suve ja aega lähedastega koos. Olge terve. Ja nüüd edasi juhtub see, et kõrvaltaja Sander tuleb hakka kõikama välja nimesid. Te tulete siia lühe kaupa. Anname teile kahe käega asja kätte. Sooja käepidistuse asemel ahelsanna teile ühe tõelise asja ümber randume, kus on teie lõpueksam. Lõpueksam ka, kõik teie lõpueksam kava, mis te saate ükskord vaadata. Kui te ei taha vaadata, ei kutsuta, vahe saab oma mälu kulga.